Nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gweterase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Buya kimo manchwa umuligerali chinsa ninye chia bono maragoba na litukeliga litanga kima limotinyo kabire omwaka bwechirwe na 2025 neke nekyonga chinsa inye asenjira yobokirano ncheni gongoro kwa haroni ototo nyangiri korwense moya transmission gakoro kwa Abigail Nyanjama naboigo ekyonga chinsa inye nigotoko chakale mulioka korwase abagaka bammamugusi gosemwanya getinge Heritage Council nigobanya kwa bakobolia buna omotwe obwonyagosira ngosira otenyo nyamaterere uyo nyatukaba gogotsiria ogumabwaye gosika goitwa emyaka gwetani memo yarire nyale kubukwira nigwa elie onyale kabanga kwaenigwa korengana nekemira kyomugusi na omonju murigererie otenyo nyamaterere niganya tukabaga gosiria ogumabwaye magiga yogotebekana na niganya tukabaga goita omosongo olikoro ku North Court oyo abange bamayete muna nyarigoti ogoro boti oruo nigoro reganigwa no morikeito Dipon Asanya igototege tomo tuo yuo tenyo irane na rio monto korukomo gusi toratware egange yemo kere tariki yemo yo mutinyo kabere kero mwaka nigere kenyerio kyogoitwa ku munyankongo Otieno Nyamaterere asigika kemya yemo na 15 na ibere bono nigo abagusi bagendrete kurera obwene bwo mwana obo kwa George Nyakundi umunyagitumbe umunyagitinge Heritage Council na rero kitariki kya rero itariki ya mutinyo kabere nerituko umugako tenyo abutole tuwe bigoti omutwo yo kagenda bongereza intwe n'abanyakiombe bamwanyagitinge Heritage Council na emyaka yonse pia kale miaka 100 karibu na 18 abantu baite baraire no mutwito esegeri yarwanetu omutwito toyoga itukuria rero gotwacha kugikiria mang'ana ari umunyandu arakorere tumuntu kurukumo gitutu
nabo igo n'abagusi bensi omomuro oyo otenyo n'abanyandwaro ikonyora ororire ng'a enibo yaito omonyandwaro okorire bono bakaigwekeriria ndekero bamoita bakagera ebintu bitu bigasareka paka ebisarate byaito abanyandwaro abo bakorokwa abasongo bagatagora bagasaria bagatoura ogosaba gwaito tware koroka chisabai esabai egasiekwa korueri goikabono paka rero tukabwate chikanisa chinde chia kerongo chia borego chitaigokwana oboene ase eng'enche ekanisa eri yaito tware esabai eri yaito tware gosaba yare gotobeka ang'e ya tutukane tukuna abanyandwara abo minto mwanya getinge amang'ana aya tobeka rero igo tokoborani na omotu bwotenyo kumbe tonya goirana nekero omotu otaiyo mobere tonya gotinde kuiga asabekire mobere ori toiyo tori complete nekerere iga ase omogusi igegotwana chispirit chiaye nchiyo naintu ekerero kiobomo bwomogusi nogotwara omorembe obomo nabaigo bwanchani eng'ana bono ementete chisegi ase egesaku kiomogusi naki totwarete emechando nabagambi baito batari koigwana nakio abana baichoreire bakari kweng'enta bakari gokora kigusiga naki twatwareire abasayi bare ase obogambe bwenete koerera buya na kweigeka buya lakini mbatageti koigwana omonto gakure ekero mokorwana omotu obutorwa ogende mokorera morembe na morembe igagusi yaito ntobwati morembe tobwati bomo monto mogweta nakego omoikori bwotenyo na tararetu gotinde kuga asobo kwanyora gwaitira omonto kwanyora mwatindo koira omonto otindekire ekiara yobororo ebinte ebike gusi na Kenya engima na diaspora inyora iga omotu bwotenyo otaracha mokoigwana omotu bwotenyo otaracha buna abagaka babatebiri ntoko bagento chisegi chiomonyandwaro anene ase omogusi imeya bogetutu nigo chiochererete obotaka maega yogosarigwa kwenibo yabo ase chisegi abarayi baito bari more motwe bari more bunge more seneti bari more na nechise chiaisiko more ng'a nechipalosi koromo kiomo tuoito bwatisio irane mwachiro motuoito irane nche buno omongi nomwanya getinge ego ngosaba abagambi baito bare gusiga iga gochakera gavana oito Simba Arati omosene toito Onyonka omo MP bwogetutu chache South ase otenya Arwete ase otenya Iteretu otenya no mogetutu orenge koranche asimura abarayi baito aba MCA bonse moto bwateria mang'ana aya omotu bwotenyo ochiete arengo omorai oraete koseria omoruri no moruri oyo nero oretete emechande yaito bwate. He disturbed the structure and the concerns of traditional cultures that put our people together. So we are not happy, and there is no way we can have unity without the spirit of our ancestry. That is very crucial in our navigation of traditional leadership and even modern leadership. That the atrocities caused during the time were very barbaric, and we seek indulgence of both the county and national governments to take the mantle and pursue our cause. We, the Manyagetinga Heritage Council, and the elders, as united as we are, demand as follows. 1, the return of the head of Otenyo Nyamaterere from England. Number 2, provide for the reparations and justice for the economic crimes committed. Number 3, a formal apology for the atrocities committed. And finally, number 4, compensation for the clans massacred and displaced from this area. Yiko ripoti likitasini kia ukia getembe kuruiga sorogongo ruwa bogetutu imeye kaunti ya Kisii litariane nkuru kwa Dipon Asanya. na omancho omorigere tokerana kase county ya Nyamira nigo omugavana bwe county ya eyo ya Nyamira omosikia munyaribo nabwo omugavana bwe county ya Kisii omosike Simba Arati baboligwe kobeka siasa chiabo ensemo nabo igo kubwaterana ona koleta omugusi amo kubwatekana buna nechinkona nigo chianya kwa chikone kigwa buna nigo omosike Fred Matiang'i arabase ko chikoboria kirogo kyo borai bwense egento kyo bange bagotabuna nigo kerere akugo chamo kwene kiapo no mugusingo ko lyali bye sobo choli bole buntu muri kito Fatigadi Gisemba nigatolganira oroboti urwo asenchira yaboikirana
Omugavana bwe kaunti ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo nabo igo omugavana bwe kaunti ya Kisii Omoske Simba Arati nigo baburiwe bonsi kubeka kitofauti kyabo ensemo buna enjira eyemo yokwenekya buna ngoreta bare egesaku ky'omugusi amo aya nigo akwanirwe n'omonjoreria nabo igo oyomo bwabarayi kurwase bunge ya Kitutu Masaba aserita Robinas Makana na wangireri bageri kuboria abagusi baito bonsi pi ese baika abagusi ba Nyamira County abagusi ba Kisii County abali bonsi pi bare diaspora around ye moso abagusi baito ba Nyamira na Kisii tigato chamo 20 pi to chamo ninginyorete ngaki ya Simeon Nyachayo Moske. It was only time watemete koreto mugusiamo kuruerio tokaba tukweba na baga turebonega Kukwana negetaseni keiga kyagetembe nigo Robinas Makana asabire abaraya baiga babere kuratiga enkwana yo gukwanira igoro yekiama korende barabeka omokya na kwene kyabuna omogusio mogima ngochare amo oyo minto yo mo beiro koragwa ngana bara hase chikobe kumutwe igo ese nchere ya mokoreta unity tigatora tiga mangana ye party because as we speak ibona iga kero mugusi na ari ese party eliare ondeta yo tabwati party lakini egento ketuzedo kolisi unity tomanye koliyegesa kyo mugusi yagosoa enkwana eyeiga boigo nigo yairwe ogosira okonene noyo kuriya ekerugo kyabangina imeye kaunti ya Nyamira Dr. Janet Kumenda imekuja hapa Kisii yetu. Hatuwezi poteza hiyo nyota. Tumepewa nyota, wamama, wanaume, kila mtu mwenye ako hapa tumepewa nyota. Matiang'i wapi? Matiang'i wapi? Hiyo tu ndio nimesema. Hivi vitu vingine dogo kama gavana, senator, hiyo ni mambo tutaongea hapa nyumbani. Lakini ile kitu sasa tunataka unity of Omogusi na kila mtu kwa hii dunia. Watu wengine watusaidie. Lazima sisi tujiunge kwanza kama watu wa Wakisii. Omoske Robinas boigo nigo amentana goteba nigo omogusi abeirega gokorerwa echeche enene ne serikali enene igento bono kebwenrete koreta omogusi amo government equal positions especially the CS na PS aseta yo tu aba considered no neda ekemo abasike bagusi no mheshimiwa Millicent Omanga mheshimiwa Vincent Kemosi na the latest mheshimiwa Timothy Bosire chief positions ba beire bako ba appointed they rejected and they turned them down because mbaringe personal mbabwati person interest. Hingo reporter ya Getembe kurwase county ya Nyamira Njefat Gadi Gisemba Mwanjumu ligere litotigarete ase county gostokera ngase county ya Kisii nigo mugavana bwe county ya Kisii Omoske Paul Simba Arati anyakaba gakubolia abagusi bonsi me county ya Kisii amoneria Nyamira kwene kibnangwa sokebole na kweli kia sobonge bana bagichikura chingaki omorobelio yora nyaraka bagogochaka ni Omoske Arati nigamenta buna ogochamo na kubwata chikura chinyinge nabo gwesoke wakachikura niginteka mokera beke omogusi asagaya kubomono asemeseli yo kuligereria igoro ya no kubaganwa kwenibo yense ya Kenya. Abantu ndibwensi oboche kanisa. Manya umuntu oyo nabwate egetambulisho. Mbalenga batabwate egetambulisho ma. Abana myaka 18 go chance karatiga. Abaswati mbali banyomoche kenyoro. Batabwate gendo kieke vitambulisho. Ndage temba sabe. Kanisa lazima emanye ngoto bwate vitambulisho ngota bwate ngokwana ne kanisa yetu ya SDA. Ngokwana ne kanisa yetu ya Catholic. PAG. Tumanye okwana n'abagambi. Ekiagera etobwate abantu ba registered voters gusi Kisii County 700,000. Tubwende koba 1 million yemo.
abantu aba 300,000 lazima batwale vitambulisho babwate ekura. Nyamira abantu babwate ekura ebali karibu 1400, abantu karibu 1200 barabwata kura. Nintegeti nyasaye kawanje goiko 2027 Nyamira na barabwo baike 600. Abantu abekera ba registre bakoba 1.6 million bagusibo kabali bamenyete gusi n'abagusi bande bamenyete isiko ya gusi Nairobi yoka etubwate 250,000 nekitaoni ya ichinde tuikino ya 1500 tocha kwika 2027 onyore etubwate 2.2 million votes. Natoranya rwo isaransa mesende yonsi kugamba na montonde bwensi ngachikura ntobwate gosibona wake kura nekebe ekura nere kogera magendraji ekura nere kogera Kisii County goseneba gukabere Gucha County na Kisii Central na Nyamira bubasi gosenebaru nebagu kabere chibe chi constituency ibere onye kura nto kubwata abantu bande nabakwendera gotosekerera lakini kando neyo nonye tubwate 700,000 registered voters pastor abantu bawake kura gusi Kisii County 400,000 300,000 ingige koba Mwancho muligirali tokerana nande wikese county ya Nyamira nigo oyo kabere omo senator bwe county eyo omo sike mungali bwa Kongo gosoyo lengo omo senator mutanike mu bwe county eyo niganyali kaba gakobolia abagusi bonse go chamo kubwa mono kubwatira na abuna ebyama ao na koerosia enchira ya baranya ka bagokora emiremamo iliko kia abuna ngokoli balebuya ase chinzemo chege siasa boigo omosike okongo mungali bwa Kongo niganyali kaba gakobolia ogosirwa kugenda kwanekibwa igoro aseganga yaye omusikirira Moro Odinga yokanikoba umunyakero bwekombigelikia Africa Union Commission. Ono mwaka wa siasa miaka 55 ama ita Africa bono okoboko kwae credentials ya democracy, justice, equity o kuluru binte binga sana obere baptized with fire and brimstone. You see emeturi okora gari ya jingo mari watu okore rubinto to 3 weeks to elections laire kero ke mon ko irali sabu to akire ka to rabata dis jikoron ko irali again taba Kenya ba na nyora ba ko to emotional disengagement ko so mo karaira ngokonyire William Ruto ba okwana from a point of ignorance. Are you seeing? E option ya ngo kala chensi ba ko the revolution ya chensi njabo atete tole chama yemo goika torigenchera na we ecolos we coalition, because when we are talking about multi-party democracy does not mean that we dissolve some other parties. Are you seeing? Kisii has like 10 parties. Chipati echi etokolos coalition agreement whatever. We are fielding a presidential candidate korugusi oyomo okorukugana ega ebya mebinde free for all korugusi because we are in the coalition, because you ndio kata magoso chiproka jini yo chigo jagari ngadige byama echama ya chayemo yatira abantu bandi batigushiko yama yakwata wasame se chama ino ni project the objective yabo yasira egegento ebisege bina kote na gina kote ebisege mbera binyo gotu konyo muntu abwate chama ere briefcase tebu ati MCA tebu ati na members lakini yomote na echama yani Russia kote bwana tika ngoseri sabi yani na kwa legislate. So the coalition of parties chapa kusi chiche chagri I think no our presidential candidate no gombe go feel mbego cha support and political lakini inside gebro gebinde menyana na omo MCA bwodi ya Masike West Masike Jacobo Barongo Bagaka nigo anyaleko bagakurwa ekerengere goso okobolia gochia ase abamenyi bechinse mechi goso bwodi yo
banyaka bakoba abanameli ese amirobeli yaye agenda konekia kubwatira namo no mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simba Arati Omosike barongo boigo nigamenta buna nigo ewodi eyo yarenge magega kigima kubwatikana amono kubago ya bagetu egatigwa etabugati ebinde binge buna muna nonya nechichiro egendo anyaka bakonekia bunango chikoele konyara kabaka kemuke bitambukiro ao elikonekia buna abamenyi be wodi yunkonyora bale amagendero na byonsi biribaganeti kubwatirana amo no mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simba Arati manyase polytechnic boniga ntubwataga ICT center asaba na baito bagocha basoma mangana computer alikuwa rentete nebengi ya Stanbic polytechnic ino erega lakini ngo sabenga asimasike westingima etubwata polytechnic ya mayoka nero ya lingororo datugo saba nga ni ngo kwanere njiragete otomante chibesa tubeka yamo ri yabo na nyachenge moino egare chikonya abantu bande mbakuru atamba atambe bacha bakagaiga bukuruororo enyagitari ngwa twagaria yeri yabo ego chako konya bangina na bana mata and child enyagitari tutamaite iga sei tontu ntwabwa tuna ne chiro etore asigete kenuchi asigete eword gete na kumite kana irite chikura ngaingo chakira ngaingo kolera bari bange gwata chiword ekerba to geti ali nyama mugonga gari mate mugonga bagatikira bitru she chiro yonsi ntuba tutika pire chiro bagaika uchinyamache to kagari mete yakarani sali mate ntukune timanya nyamache goko gandoro gari moino bagaika musora ntukune tio gembo bona timanya kiwa nyate teiga lakini aso wanja kwanya sae aso borai bwao no borai yoto kubatrana naye negenire nganto beke chiro getara to beke chiro mate asakuru orugale mu wanja boigo egere to igora saya na ande tunya mureke kebuko mate no nyamaite kebuko no rensa no egodi ane chakete kuru kebuko nsa ikana baka musora asalia ntu egwana ngano esenja yole taya ocho to bekere chitaya chikumureka egara bantu rekera bale gali kebuko baka nyakora biasara byabo na gonchoreria banyora ngamba bwa to borabu na se kaniseye pasta tara kwana na inje lakini manyete ngana nya changirete ere kanisa yegi Adventista na ande bwate enya gitali ku Gionseri Health Center lakini ye kanisa teri yago ya serikali kana so to bugambi na ruteri wa musini tukaweka mariogororo tima tipana dija jete chikaera bonete ke to nyagache ebenya gitali ya kisasa tokonya gwetero go changa to chichamo to nyakonye imoke ekonya abantu baito mugwanja bayo gake ebine binde binge ntogandra kubwatira no mushimwa gavana njeno maete no monto kana terochi motu no agucha mwanju muligeri go kirabo ni gotoka nda mutima ko mukeigo kuri ntogera nyale ko bagin kumanyia alia agendrete kuba mono asensel ya DRC omochio manno goma na boigo chinkwana chiae omokonyu muraibense Omosike Professor Abraham Kithure Kindiki igoro yo murobeli mugima OCPC Getemba Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya
udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Unabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragia.tbc.ac.ke. Riragia Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora mirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongebe na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chinga chichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asongochi obusongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosege rwobo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakresim ya senamba 0113-388-513 kusem 0115-318-887 kusem 040-186-688 kinya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekionga kiamamogusi. HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati ya yande amange inche no manyagitare irinike maobanye
omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo over services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byase rutwaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya rusiti ase chinsi chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia ase ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwanju muligereri karibu na ndese nseme iga ya kabere yekeonga chinsa inye twagenderete mwanju muligereri litukulia lero nigo omukonyi mumurai wense musike Professor Abraham Kithure Kindiki anyakoba gagusegeta na gusingirira na umurubuli OCPC nigo genderete bwekiranu na serikali negendete kumukia ebitambukiro obyo kwandika muno mugera umurubuli yo oikeire ebirengo nekirenga gya serikali roboti urwe rwariganirwa n'umuriketo Sam Miyenda. Omukonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki nigara omuyiga bw'okuchengira emyaka 20 gesa esukuru ya sekondari ya Jamhuri gochakigwa kutoka ase county ya Nairobi. Jamhuri is a powerhouse in co-curriculum activities. Has been, is, and will continue being a powerhouse. Professor Kindiki nigo ainekia serikali yagachire ebirasi bya grade 9 nabo igo nechilabu asabo igo ainekia nga umurubiri yuno genderete eriyo gwikirania ebirengo bya chisemi. This government has built 15,000 classrooms across Kenya. We are in the process in the next 1 year to build an additional 7,000 classrooms to bring to a total of 23,000 classrooms. We now have resources also to provide laboratories for 1,600 schools across Kenya where our children do not have laboratories. Omukonyi bumurai bwense nigo boigatebire serikali negenderete kubwatesia wizara ya gisemi gwenekia amonchereria gokinia ebirango bya gisemi anene muno ase omurubiri OCBC. Continue to support as government the implementation of the competence-based curriculum to ensure that our learners and graduates fit into the international and global systems. Emphasize the values of ethics and integrity in our education system curriculum as part of our nation-building initiatives, strengthening the software of the nation, fighting corruption and other vices that bedevil our society today. Gokwana asomoyegoye omuriki botambe bwe wizara ya chisemi Belio Kipsang nigo aenekerie abayiburio omurubiri OCBC noikirane. Your commitment that this is the real defining year of competence-based curriculum.
this is the year, as we shall say, sir, that we shall be transiting our children from junior school to senior school. This will be the first time that children will be moving from one environment to a new environment. Kuripoteria egetaseni kia Getembe TV, Chensam Mienda. Na umonjumuri kubwatikana amo nabangi ba M23 gusagana na koira umuchi omonene gusomuchi yomo obwense ya Democratic Republic of Congo DRC omaikati na Goma nigoli tukolia lero abangi abu na baraiba barekana bagutara asomuchi yo ase egati abamenyi bense bagante kokera gitambukirikyo gwikira onega nigo abanta bange basiria magimabo nabo igo nigo emuchando onyale kubakorakana imense yo kubwa mono kubwatakana amo noko gostererigwa usoko gostereria wesege gatiense yo gosense ya Rwanda amonense ya South Africa kubwatakana huna nigo babwaterania senchira ya muguseyende ime yechisege chikigendereta ime yense ya DRC asekotagabana egati yabarwani esegi bekyombeki kia M23 nigo bale ababwatani bomorai bwense ya Rwanda omuske Paul Kagame egentanya alkaba gagotutrale eromanyene Mwanchu muligereri kuikira abuna tugukorera ekionga chinsa inye nche nigongoro kuharuni toto nyangiri kurense ya transmission igakorwa Abigail Nyanchama na igo nigo tokwirali bagalia bene kokuganiria oborigiro bya asemero belia kobwatie na weko gendera koba negetaseni kiao wanjete kia Getembe TV ekionga kia mugusi kurwali tukweli mongo chia ase elinde.